Maya pa simbang ganing aldo po kaya katamungan. Pag masusyan tayo po ngeni ing kaduang aldo, nimpa magnobena para king Paskong pangabait. Pagkiabi at ala po king kaya katamong kapag masusyan ring makatuking kayadwanan, para king kapasalamatan da ring makatuki, Lourdes Pineda and family, Mr. and Mrs. Arsenio and Teresita Lansangan, Mr. Milton Lansangan, Puruktu Little Baguio, Lekcom, J. Sangil, vendors, Mel and Marlene Manalang, Emeline and Melissa Manalang, Melanie and Mary Grace Manyalong, Richel Berha, para king kapasalamatan king Aldoning Kiabaitan daring makatuki, Crisbine Gonzales Yumol, Charina Mabanta Razon, Isabella Daniel Kiowa, Stephanie Sanchez, Tricia Marcos Isa, and Katrina Martinez, para king personal akayadwanan daring makatuki, Isa Marie Rivera, Cynthia Bata, Geraldine Pelayo, Michelle and Mark Rivera, Patrick and Sarah Gokwenko, Amor and Carmelita Bautista and family, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Leticia Wu and family, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, para king malagwang kapaldanan daring makatuki, Rizala Zamora, Carolina Sikchon, Martin Resurrection, Zenaida Quizon, Iris Kim de la Peña, Makapinlak Sorbano, Eric Santos, Lay Manalo, Geraldine Sapanta, Gloria Panlilio, Nestor and Nicole Tamundong, Jennifer Manarang Canlas, Orlando Castro, Dr. Agnes Salvador, Mylene Salamat Soberano, Eller Vitug, Ernesto Dizon, ading anggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para king alang hanggang kapainawan ding kapatad tamong miyang unabi, Bob Ryan Kerr Galang, Jesus Dalos Sr., Marnie Manyalong, Esteban David, Sinong Manalang, Rosita Manalang, Angie Cabezas, Artemio Cabezas, Jolinda Beray, Dionisio and Marieta Villanda, Ray Dizon, Democrito Aison, Ruben Lacson Jr., Rasiana Marie Lacson, Martin Angeles, Mary Ann Cabarubia, Edgar Pocaan, Teresita Gopez, Jose Arceo, Fe Romero Cailao, Maria Teresa Morales, Luciana Olalia, Vicente and Eller Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Erlinda Chancoco, Sandra Montes, Orlando Santos, Rosita Santos, Lorna Pingol, Ellen Garcia, Isa Bautista, at ding sablang kaladwaking purgatorio. Talakad tamo po at makyabe ikanta indalit apamuklat.
King lagyuning nigpa, paninganak, panimbalal Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili ke kayungan, At kaya ka maya antimunin. payaba ko. Maya paabak po among. Karanggang sisimba, king kilub, ampong kilwal ning pisamban, deng sisimba online, tsukeng karelang bale, itangan po abe-abe tang pasyag, ing lugod ning Diyos kaya katangan. Ating tangan pong kakulangan, dahil aliwa tintang mispak kami labas. Pero eta napalitan ito. Ing maulaga, ing Diyos lalon na, king pamilyata mo, king biyata mo, mi bayit ing Diyos, Jesus. Karing panahon mi kulang tamo, king pamaniwala king sarlita mo, king pamaniwala tamo, king balang metong, ating maya padaratang, mangyatang kapatawaran king Diyos, king kayang pakalulu. Itangan po, Magkumpisal ko kin Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapuko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko kin Diyos ginuta mo. ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluan na katamo, at kipangapatao daring kasalanan tamo, dala na katang sa nakimbye alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Isipan tala po rin kaya katang pangadi. Din kaya katamong intensyon king misa tamo. Oig paming miglalang at talapangabos ting ketawan. Birian mong may katawan niyang tao kaya kangamano king sepupuna ng Maria, kapilan man birhen. King pamakiagum mi, king kaya kaming pangatao, mi pagkalaman kami naman mirakayanan king kaya kang kadyosan. Uling ya ang mabibiye at magari kambemo ning banal espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Liturhiya ning Amano. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Inaus nung Jacob, ding anak na nga na karela. Lumapit kayo at makiramdam. O anak ng Jacob, at pakiramdaman ye i-Israel at tatayo. Ika naman Huda, puryanda ka at dukula kaya ka ring kapatad mo. Kasalang mo tatanlan mula batal. Huda, anak na kawaring leon. Pasibayo kang sasalikot, kaibat mong mekamate. Leon kang magpainawa, aena lalapitan ninuman. Eyak mako misan man ing setru kang Huda, ni ing simbolo ning kayupayana. Ang gaking datang ya ing talan king setru, as sukat dang pamintuan ding tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Diyos ko, ingke kang ari, ke kayang turuanan, matul aalang pamangabiran, kingke kang hustya, dakayanan mesana, bangking mitmong katuliran, ke yayang pamahalan, ingke kang balayan, at karing mayalipit, ibiena ing katuliran. Manano na sanang ing labuad, magkalubyang dakal a kanawan, at keya magari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da, ringa tsuking kakaluluan, dingking kagipitan, keya lang saupan. Miral sa ing katuliran, kingkeyang kapanahunan, laganap sa ing kapayapan, anting saslag abulan. Mag-ariya sa karingmengat ba ngatbang dagat, at malibat king ilog Eufrates, angga king sikote ning yato.
Eya sa makalingwan, ingkeyang lagyu, kapilanman, at manatili, ingkeyang kabantugan, kalupan ng Aldo, mananulasanang ding bansa, adwanda, bendisyon ng Diyos, anti inggewa ng King Ari. Talakad tamo po parangalan ing mayap a balita. Itamongan po, meka keni kabyasnan ning kiyakatang Diyos akakatas kantasan, mantabe ka king pamaglakbe, kambening upaya at lugod, ituro mo king lumakad, karing daklat ning belwan. Ing Ginoo manatili kaya kayungan, At kiyaka antimurin. pamamasa king may pabalitag pangkang San Mateo. Ligaya kiyaka o Ginoo. Iti ang listahan ning pamiyakitan karing pipumpunan ng Heso Kristo, amen dipatan king lahi ng David, David apalipin ng Abraham. Abraham anak ni Isaac, Isaac anak ni Jacob, Jacob anak ni Huda ang ponting kapatid na. Huda ay anak ni Tamar at Ifares at Zara. Ifares ay anak ni Esrom, Esrom ay anak ni Aran, at Aran ay anak ni Aminadab. Aminadab ay anak ni Naason, Naason ay anak ni Salmon. Salmon ay anak ni Boaz kang Rahab. Boaz ay anak ni Ruth, ay anak ni kang Ruth Obed. Obed ay anak ni Hese, at Hese ay anak ni aring David. David ay anak ni Solomon, king maging asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Roboam. Roboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Asa. Asa ay anak ni Josaphat. Josaphat ay anak ni Joram. Joram ay anak ni Uzias. Uzias ay anak ni Jotam. Jotam ay anak ni Akas. At Akas ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manase. Manase ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Hosias. At Hosias ay anak ni Heconias, ang ponding kayang kapatid. Kanita milyaring pangadala daring Israelita, king bihag, karin king Babylonia. Kay badang mi padala ding Israelita anting bihag king Babylonia, Heconias ay anak ni Salatiel, Salatiel ay anak ni Zorobabel, Zorobabel ay anak ni Abiud, Abiud ay anak ni Eliakim, Eliakim ay anak ni Azor, Azor ay anak ni Sadok, Sadok ay anak ni Akim, Akim ay anak ni Eliud, Eliud ay anak ni Eleazar, Eleazar ay anak ni Mathan, Mathan ay anak ni Jacob, Jacob yung tata ng Jose, asawa ng Maria, Maria yung ima ng Jesus, amayawos Kristo. Inya ay gana-gana, labilang apat alay, manibat kang Abraham hangga kan David. Labila namang apat alahi, manibat kan David hangga king pangadala daging Israelita bilang bihag, king Babylonia. At labi mo namang apat alahi, manibat king pangadala daring Israelita anting bihag, king Babylonia, hangga king pangabait ng Kristo.
kapatad, ing may pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Kilagyon ng igpa, poning anak, poning banal na Espiritu, Amen. ing pamagkulang, mikap nuan. What is broken is made whole. Kareng marakala, lagyong binasa ko. Piga ka na kang koretang kasiping kong magdalang kandila. Kakanya na lang bagya. Uli nga no karakal detang lagyong binasa ko. 14 talahi, 14 talahi, 14 talahi. Kaya ecumenical. Kasi madakala po. Manibat kang Abraham, hanggang kang Jose. Pero bali po, dining pamilya ng Jesus. Din kayang pipumpunan. Ating maging hari. Ating may kilaban para kay ring Israelita. Pero ating mo naman pong may kasala. Ating pamagkulang. Then ako pong halimbawa na yan. Tagmumunan dili. Abraham ay anak ni Isaac. Isaac ay anak ni Jacob. Kaya yung totoo, Jacob, aliwaman dapat yung masambit lagyo ka rin eh. Dapat i-Esau, itang kapatid ng metong. Kanitang minunang panahon, yung pangane, yang tatanggap kitang lagyo kasunod ng tatana. Pangane lalaki. Pangane lalaki, Esau. Aliwaman dapat Jacob. Jacob, kingwaning karapatan, kaya kapatid na para maging pangane talapagmana. Birthright. Malamo kanita pa, kaya mo pa magmana at inang pisabyan. Bulag na Isaac, enanawa kakit, at he blessed Jacob. Bala na is Esau, man dapat maging talagang talapagmana ketang lagyong ito. Ita pong babaeng mayawos Rahab, ima ng Obed, asawa ng Boaz, kaya ba nanita, maging anak day Hese ay anak ni Haring David. Detang pipumpunan ng Haring David, itang Rahab, ako po may skandalo na. Prostitute siya po. Opo. Pero po, may ganyang kayabek yung pamilya ng Kristo. Haring David, mayap yung hari, dakalyagawa. Pero itang asawa ng Betsaida, ang maging ima ng Solomon. Na naman talaga asawa to. Yung talagang asawa ng Betsaida, Urias. Metong niya pong sundalos. Pepadala ng Haring David, King Gera. Kitang peka, masakit na lugar ng Gera nung nakarandakal lamang amate. Mete, Urias, yung asawa ng Betsaida. Uli nga tiyang interes, David, kang Betsaida. Po, mahayaping gawa ng David king paralan na ito. Dapat ay anak day Solomon at po yung Betsaida. Nung lalon-lalon tamo, it's never a perfect family. Even the family of Jesus is never perfect. At ila pong kakulangan. Ako po magchismis, maranon pa mo. Pero ini, katutuan kimbalang metong kaya katamo. We have our own share of brokenness. The family tree of Jesus is never perfect, but each person serves as a link towards the birth of our Savior. Miyaliwala, kayaguan, pero mibait siya in Diyos karela. At yung pong metong babasan kumparatin pong Alben, itang usan ng TED Talk. Maraka na po magsalita kayong mga yan. Itang metong TED Talk entitled na Opportunity Makers.
then talagang leaders talaga then talagang leader, gagawa lang oportunidad para ka rin tao. Gagawang oportunidad para kay sarili da. Ngaus da ka rin tunay leader, opportunity makers. Ela po oportunista, ela po pareho ito. Opportunity makers, itang gawa kang pamikatagon, kareng tao, mika oportunidad ng paltodeng mayap karela. Halimbawa, ako mo'y leader yo, balo ko magaling ka kayong dutong. Balo ko magaling ka kayong negosyo. Balo ko magaling ka kayong pamakiyarap ka rin tao. Balo ko magaling ka kayong pamag-design. Balo ko magaling ka kayong konkreto. Miyaliwa yung galing nyo. Ika magaling ka kayong electrical. Piyabenabenda kayo, makagawa tang metong proyekto and opportunities para kayo, may kasanting kayong kabiyayan. Itang masanting kapasidad yu, piyabenabenta mo, makadapat tang mas mayap. Leadership is the charisma of a coordinator, creating an intersection of varied gifts to connect others better side. Ing tunay leader napantunan ning mali kareng aliwa. Napantunan kay kabiyasa ken, ka mali ka keta, ka may nakaken. Alway tay leader. Ing leader sabihin mo nanong gusto kaya ka, nanong agyo mo. At karin tapya benaben, makagawa ta siguro building. Siguro makagawa ta condominiums. At kayo magaling kayong marketing, ikaw yung bala. Import ang makanya na paralan, kaya ka rin pengari. Pantunan nyo, nano yung agyuda rin anak nyo. Aliway tang nano mong kulang da. Makanyan mo naman kaya katamong ebanghelyo. Nano yung meging mayap at meging bunga. Darening dakala tao. Api-abi-abi dalagyo. Ing maya pamilyari, mi bayching kaya katang tagapagligtas. Etana pisabyan ng pamagkulang, etana pipapaten nining gusto, nining mali, etana pakaragul pisabyan, ing bagyang milabas alata na nga karapat. Ating tao nga no kaburing balik-balikan dahil milabas. Sige, balikan mo, kaya nakamo. Sakit ka, lungkot ka, mimwa ka. Pero nung tunay ing espiritu ni kaya katang ebanghelyo, panayang mibabay tin Diyos, kimbusal tamo, potang agyuta mong akit, ing kaya katamong grasya. In spite of our differences, we are not afraid of our differences, but we are fascinated by it. At di mo kaya katamo, kaya katang parokya, may aliwata abilidad, may aliwata kagiwan, kaswelo ko bilang pariyo. Kung nakukutang nano'y tangyayo agyo. Pero yung maulaga, nano'y nga biyeta mo. Na lalo, nano'y kapantasan yung balang metong. Makasahop ito. Ita mo. Pamilya na kataning maya pabalita. Narandaman niya po yung pare, kaya ba nang may masang ebanghelyo? Baya mo takeng manaral? Para sabi, kapatad, ing maya pabalita, ning kaya katang kaligtasan. Ing kaya katang kaligtasan, manalumpakan, king maya pabalita. Naman, may kakakaligtasan kayong maroka balita. At ilang taong miligtas, ulining maroka balita, pamanyiran mo ka rin aliwala. Nung namuring makasahop, etana, gagamitan, at etana pisabyan. Let us not waste our time. At po metong talasulat yan tang panahon ming seminarista, yung lagyo na Henry Nouwen. Henry Nouwen beautifully writes nga na self-rejection is the greatest enemy of spiritual life because it contradicts the sacred voice that calls us to the beloved, to be the beloved. Yung kalaban na rin yan, lalo na rin anak, den kainakan, is what they call self-rejection. Itang buri sarili daw. Ay sana kasing katas kita. Lalo na kanyang detang Miss Universe. Ay sana kasing puti kita. Kasi lalo na retang maputi. Ay sana kasing iyayat kita. Ay sana kasing kabyasnan kita. And up to the point, mo na tatanggapan yung sarili mo. Start with what you have. Celebrate the graces and gifts that you have. Because self-rejection is the greatest enemy of our spiritual giftedness because you are God's beloved. Mahal ka ng Diyos.
Anyapin po, potan talagang malalam ka relasyon kareng aliwa, agyo mong panamdaman ing karelang kakulangan. We call compassion. Compassion asks us to go where it hurts, to enter the places of pain, to share its brokenness, our fear, our confusion, and our anguish. Potang damdaman mo yung panamdaman dareng aliwa, king karelang kakulangan, emo husgan, nune kasawb da ka, kayan tabe da ka. Potang aintindihan mo yung karelang daralanan, uli sabihin mo, delanan ko naman yan. Magkasakit ka ngene, magkasakit ko naman. At magkasakit ko naman ngeni. King daratang nga Domingo, yung maging ebanghelyo, Maria, ang popay Elizabeth. Bukod king may pabalita ni karelang pasalamat king atin lang anak, Jesus, ang poy San Juan Bautista, ay tinsyanda naman karelang daralanan. They have their own pregnancy that are quite difficult to explain. There must be a lot of social pressure. There must be some people rejecting them in reality. But each woman showed compassion to one another. We actually call it the visitation. Atin pong meto nga babaeng magkanta at may compose siyang meto nga kanta. Siguro, nino po kaya kayo rin manalbe America's Got Talent? Ini pong babae ngayon ni may kiyabe kitang America's Got Talent. At migtaka kuha na kayayat. Kay ba't imbuwak na balam sakto pa mong tinubo. At niya palang cancer. Inglagyo na Jane Marczewski. 30 anyos siya pa, very young. Pero tinalakad niya, ginawa yung kanta. Inglagyo na Nightbird, yung house na, kayang palayo. Pero po, inggawa ng kanta, bali yan ang title na, It's Okay. At ikang cancer, kaya ba't sabihan mo, it's okay? Masakit ka? Likwa na ka ng boyfriend mo, masakit ka, ikanandili, it's okay? Bala mo, pasik na nga nakatamulog. Nung ako, sabi kong okay ko, sana sabi mo naman okay ka. Ing sakit na, grabe. Bakit po, ewari, kaya katamo po, takating masakit kayong ospital. O ito, 50-50 na lolo. 50-50 na lola. Delikado na ito. Pero po, balo yun, ano sinabi na rin doktor kaya, eman 50-50. 2% niya mo versus 98%. 50-50, 50-50 bumiya ka, 50 mate ka. Iya, 2% bumiya, 98% mateya. Pay saulya, keng dalumdum ng kabilyana, ali. King kayang kakulangan ng kabilyana, megbuisitya, ali. Ginawa yung kanta, pasik na nga nakatalob, sabihan na, it's okay. At niya pa sinabi, 2% is better than 0. Nga na. At ko pa nga 2% bumiya ko, mas buri ko na yung manta ketang alana. Ikitse po, kabayat na kabilyan, pero tela karana. At niya pa po sinabing, nang kay aintindihan niya, taminuna kayong binasa, nga na, she is like a theologian articulating the struggles of a cancer patient who was also abandoned. She encountered God on the bathroom floor. Number 7 nito, wari kayang banyo. Sorry po na kayang banyo. Potang manyo ka. Uling atin yung cancer. Potang manyo kaya, yan dili. Potang manyo kaya, manyo ka kaya talababo. Kasi maklagya. Sorry po na, manyo kaya kitang bathroom. Kayang kubeta. Yan dili na. Kayang sakit. Kayang suka, uli pang masakit sa kayang bituka, tinya cancer. Neng kaya kanu manyo kaya hanggang mipatutudya kayang banyo. Neng kaya po ta kanong migising yang dili nga na if you cannot see Him, nung may akakiting Diyos kaya taking babo,
Pota naman kasi makalawe lalaman. At yung Diyos, keng flooring, naning CR nga na. Bala mo potang makakasat ya. Makayandusay ya, makatalakad masakit ya. At suya po keng flooring naning banyo. Karine kanu ikiting Diyos. O kagalang niya may akakiting Diyos, kaya na uli parati kang makatalanga. Ing Diyos at suya namang kailalaman. What a woman. In her own experience of brokenness, she's made whole by her faith in God. Kayang kakulangan, kayang sakit, maging niyang ganap, maging niyang kumpleto. Ulining kapasalpantayanan na kayang Diyos. Putting back together the whole. Kaya po Japan. At yung pong metong art form, ingaws the kintsungi. Kintsungi is an art of the Japanese embracing brokenness as a value. In kintsungi was known as golden repair in the Japanese art of preparing broken pottery with lacquer dusted with mixed with gold, powdered gold, silver, or platinum. As a philosophy, it means the breakage and repair as a part of the history of an object rather than something to be disguised as a breakage or something we hide our imperfection. Karela po king Japan, den po karelang pottery, nyari mo po retang pikapitan dandanum, den kaya katamong gagamitan na silyo, karela po, mamana-mana dala po rin. Nen kahit sa 100 years old na la, manala pa kang lolo ng lola. O nen kahit mas pakla po, talumana la, mas pakla. Edo ugse. Kasi bala kay karelang pamilya. Balo po ng gawanda, pidikit dala. Nano po yung pandikit da? Ali po pioneer epoxy. Yung pandikit da po ginto. Matibe kanita. Maglaso lang ginto, idikit da yung mispak. At potang mispaklat, midikit pa si bayo, mas malla, mas maulagala, mas paulagandala. Ita mo potang ating mispak, ugsetala. Potang ating mispak, pisala sa likod tamo. Potang ating tang mispak kabilabas, pikakarineta mo. Pero anong agyuta mo pong larinan? Agyutang kumpunyan. King gintuning keng ginto na ning pakalulo ng Diyos at kapatawaran. Nung ating milabas sa mispak, may kapatad kayo, pamilya kayo, may asawa kayo, bustan nyo yung grasya ng kapatawaran ng Diyos. Sabihan ko kaya kayo, kalupa po dening, makaltong, may ngaspak, amilabas, maging lang mas matibe, uli ng pakalulo ng Diyos at ikayang kapatawaran at lugod. Nino mo kaya katamong alang mispak kami labas. Nino mo kaya katamong alang pamagkulang kayang pamilya. Mapalyaring ika, pero rin kamag-anak mo, kalupa ng Yesus, deng milabas, deng pipumpunan tamo. Atin lang ang kakulangan. Pero we don't celebrate that. Agyuta mo pasyag, ang giyang atin tang kakulangan, agyuta pa mo ring maging mayap. Napun po King Clark, ating pepa-bless ka na ako, abe ng asawa ng po yung anak no. Physical therapist kaya po, physical therapist. Iya po yung ka na akong mumunang therapist kaya ba't kung may stroke. Mumunta na Australia yata January, abe ng asawa na po yung anak na. Pepa-bless la po, pentunda ako. Ita pong therapist ko nga itaga, nakako yung tangakit ko yung sarili ko, kaya yan tang mumuna akong lungob king hospital. Kaya tangarelang physical therapy department, kuman pumitalakad. Dinenda akong maragula sinturon leather. Kaya ba't bubuat da ako po kayo? Makatalang ko po kayong bakal. Bako makadaklang pa si bayo. Patirengga, bitis ko, tutulak dala. Bako makapaglakad pa si bayo. Misan pinbengi,
Matutod ko siping kay mako, minuli na ako, ling masakit ko. Inggamat ko po, makamakanya niya. Uli may stroke ko. Kaya ba't minsan nabiyang ginuli siya ka, ma, nga ako, ma, ninano ka na. Inggamat ko, bubuklat na Kababo ko tula. Bala mo na kung mag-close open rugo. Bubuklat ko na yung gamat ko. Pero hanggang ngayon kalambat tiruda ako sumulat pa si Bayo. Vice President ko kay University rugo. Mag-doctorate na ako rugo. Yan tamistro ko. Makatali yung lapis kay gamat ko tinyang goma. Baka nitay mabalag. Tiruda akong pasiba yung sulat kay lagyo ko. Circle, line. Hanggang pong makasulat kong pasiba yung ngayon, pati kayo makasulat na ako naman. Pero baliw po, I am broken. Hanggang ngayon, kapansin niyo po, titipa ko kita. Tatalang ko kaya kayo. Ang diyang makarin kayo, karanganak, talang ko bakit pwede kong mituwag. Sabi na kanitan doktor ko, Father, dapat makatukod na ka. O na yung ma-pride ko po bisa magtukod. Ikay na mo pong makitalantala na ako sa panmukin ngayon. And I realized in my brokenness, I felt complete. Kasi ati ko kayan tabi, ati kong guyabnan, ati kong pitatalnanan. Kung manapagmaraguli sarili ko ngayon kaya kayo. Nung ala kayo, baka yung may panikini Pero in our brokenness, we become complete with one another. Hanapin itang abasa ko, a broken body is not a broken spirit. Ela po pareho ito. Nung atin niya pong sakit yung katawan mo, naman bro sabihin, masakit niya naman yung kaladwa mo. Sometimes a broken body would even make your spirit stronger and more determined. O nang kaya mo physical, hindi katang kakulangan. It could even be moral, our sins, hindi katang pamagkamali. Hindi katang milabas, that decision tamo ngayon maging mayap. Pwede mo naman ilang kaya katang kakulangan. Pero po dahilan nito, pareta naman wala kay salita mo. Uliging kay lambatan, tutuman. Sana may bay change Diyos, king pamilya tamo. Baliya po itang metong art form ngaus the mosaic. Mosaic. Ing mosaic po, bala mo, kaila po, small pieces of broken tiles or ceramics. Potang lawen mo lang mas focus, focus me, aspak mo pong tiles. Ito mo, kabat piyabenaben mo lo. At kay ba't pwede kang gawan lunto yung lupa ng Kristo. We are like that piece of a broken ceramic. But when we are willing to work together, to fuse together our capacities, then we feel God, then we see God, and we see God's face in us. Not because I am whole, not because I'm perfect, but because I'm willing to connect myself with you. Anak po kaswelo ka rin kayo nakantamon na po detang pepal toda po nga usandang parish ID. Kinompose de po ito, original de po ito, sinulat de po ito, metong mong bengi, asulat de po. Sabi ko nga nano de kayo ng music ini nga kakabana. Mika music po, kintade. Mag-tape la po kita king Margot, king Clark, kita king Target, kita parokya, may kiyabe kaya pang kanyang-kanyan. Nangyangita mo po yung gagawin ko. Pero paswelo ko po para karela. Bala ako sapin, papagkantanda na ako Aliman, kaya padalan dyan. Katitaya pa rin. 2 years na, malapit na ako siguro magkanta next year. Pero, mamiro ko mo po. Kabisan na po rin anak tamo, palakpakan talang pa si Bayo. At imbiyasa ka rin lang mag-compose. At imbiyasa ka rin lang tigtig. At imbiyasa ka rin lang magkanta. At imbiyasa ka rin lang sumulat. At imbiyasa mag-video. At imbiyasa mag-edit. At imbiyasa mag-coordinate. Botang piyabenaben mo nung nanong agyuda, mika ka milagrong mayap kaya busal tamo. At din lang kakulangan? Siguro. Kaya balang metong Pero liway tayo impisabyan tamo. Impisabyan tamo, nanong agyuda tamo. Because only God can fill the missing piece to make us whole again.
ing Diyos mo, ing makaganap, kay katang kakulangan. Mo man aganap sali kong kotse, paggawa kong maragula bale, siguro, potang midakal ko pera, ganap na ako. Alipo, it's only God that can fill our missing piece to make us whole again. For Christ is coming to fill up the void that is missing peace in our life. Ito po yung katang may pabalita when what is broken is made whole. Nung nanumang ating kakulangan, maging ganap. Maya payabak po kaya katangan, kilagyo ningig pa ang pananganak, panimbanan ng Espiritu. Amen. Talakad tampo. Manalangin tamo king Diyos, igpatamong at yubanwa, ami tubot king kayang anak, kaya katamo baniligtas na katamot gawang talapag mana king digaya ning banwa, nga tapong makibat Ginoo, ibiyeme ing kayang pakalulu. Gino, ibiyemo inkeyakang pakalulu. Ban in Santa Iglesia, kapamiltan ninkeyang pamanaral at alimbawa, paratiyang maging manimuna, king pamagluwalo, king matulid ding kalulu, uling anak no ning Diyos, ipanalangin taking Gino. Ban maniwalaya kang Kristo ingyato at tanggapana ing alok ng kaligtasan at dibinong panganak. Ipanalangin taking Gino. Ban din sa blang pamilya, tanggapan di karing pibale-balera i Kristong talapagligtas at mabibela anting karapat dapat a anak ning Diyos. Ipanalangin taking Gino. Ban itamungan, paratita sanang pakamalan, ing kalam ng kaligtasan Kristo, at ing dibinong pangayanak, ipanalangin taking Gino. Ngeni po, di takakatahimikan, aduan tamo yung sarili tamong kapagnasan. O Diyos, igpami, kingkaya kaming kakulangan, ganapanan mo po. Ingkaya kang balayanan at buswang Kristo. Saupan mo kaya pong, kaya kang anak, may bibiyanting tapat mong galame, kaya kang pamilya. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Liturhiya ni Eucharistia. Tare. Wala na.
Manalangin kayo kapatad, bandading kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo itindaon karinggamat mo king ikapurit ikaligaya ni kayang lagyu king kiyakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang panwanan mo sana retingayin ni kaya ka Santa Iglesia at kapamanitan iting Eukaristiya, ibayo mo kami king tinapay bat banwa. Itiadon mi kapamalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimuri. Yat nayo reng puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa Diyos ingalanganga kapilan man Yesu Kristo ang ginumi. Pisyag ding sablang propeta ing kayang panyatang delane ning indong birhen king kayang sepupunan kambe ning aling kasimparang lugod. Si Janeng wan at alapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala niya kanita pang dinatang ne. Uling ring lugod na kaya katamo, kipma na katamong tula, ang yeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita, potang datang yung dasna nakatamong masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo maglapo laking kapagmulalan at kapurian. Ulinita, kambeding sablang koro, ring angel karin banwa, daralit ping kaya kang ligaya lain makyabe king alang tuknang ng pamamaya kapurian kaya ka at ngamingan kakanta. Ken ko pa dapat mo. Ken ko pa dapat mo. Ibabayo pa mo. Babayo lang, babayo. Babayo lang, bantay ko manigal. Tunay kapin banal o igpa, igang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan at daya ni Ginuming Jesucristo. Baya mi daon kusang lupim pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet, pepasalamat sa keka. Pirasunet, binyene ka rin kayo disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanaong katawan na mi daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay bading apunan king waning kalis. Pasibayan pe pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kaya disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti. Iting kalis nga na akong daya. Ing daya, nimbayo talanganggang tipanamibubu para kaya kayo at para rin sa blang tao. Banketa mi patawaran la rin kasalanan. Daptan niyo ite bilang kapigaganakan kanaw. Pasyag tayong misteryo ni kasalpantayanan.
Inyang ini gaganakan mi o igpa ing kamatayan pamanyubli ng mebiya ng anak mo. Daraon mi kaya ka tinapin ng biyat kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka impepalyeran mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo king igam sanang misulusulog ing ataw na daya ng Kristo. Tipuna na kaming ating metong ning banal na Espiritu. Ganakan mi oig pa, isang iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugod. Kambi ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, ading sablang parit malugod na susuyo, king kay kaming pisamban, king kay kaming parokya, lalo na kay ni king kay kaming parokya kay ang Banala Cruz. Ganakan mula na ba ning kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang uabi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan at pakaluluan mo kayangan. Gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayang esposo, ading sablang santo at apostol at idupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ni Yesu Kristo kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mausta king Josig pa, king Amano, palalangin, tiro ng Jesus kaya katangan. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking kasaupan ni kaya kang pakalulu para kay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya kaming kasalanan, no nailawan mo yung kasalpantayanan ni kaya ka Santa Iglesia, at pamayapan mo yung pong bilugan nagpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman king alanganga.
Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili sana kaya kayungan. At kaya ka, antimuri. Malugod tapong ipasyag, migakametong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan po kayo ko. Peace be with you. Kapayapaan po kayo ko. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo Jesus sa milalako, king kasalanan na ning yato, nuan laring mayaws, king apunan na ning kordero. Gino, e ako matampang tanggap kaya ka. Dapot, yagkas miyang amano ko, kumayap na ako. Dapat ay spiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may gitkin sablang bage, at pagnasan ko in tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap kin sakramento, umiyaka mo man spiritual kining puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at yuka ka rin. At pakisan metong ken lubusan in sarili ko kaya ka. E mo sana ipahintulot kapilan man. Ingmi kawani ko kaya ka. Amen. Magkulangan lang po, mamutot kayo.
Horacio Emperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit a igpami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19 amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karindakal a tao. Adwan mi ngeni kaya ka imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot mi kin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin nila ring mamuntukan ming pambansa at lokal, para king kapakanan daring memalen. Bindisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin nila rin doktor, nurses at din sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang alang kalausan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo in pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula pabren yayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila retang mayawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan retang mayango na be. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasangkulan kaniting krisis, layon taryana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyangadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalunsud. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, kabang pakanan mo kami king pamanganing biye. Ipagkalubnya naman sana kaya kami ing espiritu mo, ban kaya ka sunlagya ing sala ning panyatang ng Kristo ang anak mo, kaya kaming ginumanggaman king alanganga. Amen. Bukas po yung orasyo imperata, mabasa ya po ba yung misa? Ginawa yung sulat ng obispo that ngayon pong ditak na yung COVID, yung King Angeles, ditak na mo. Sundo ta pa mo ring manalangin. Pero po itang kakatamong orasyo imperata, babasan tamo kay Bat Communion, mabasa ya po bayo magumseng misa, patang bayo la mabasa ring intention. Nepo, kaya commentators, lectors, take note of that. Bendisyonan da kayo po, ating kaya kayong pamilya. Yung Ginoo, manatili kaya kayongan. At kaya ka antimurin. Bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong kaluguran at pamilya. Kilagyo na ningig pa, po rin anak, po rin banal na Espiritu. Amen. Kaya katamong misa, midawne, nung atintang kakulangan, ganapananing Diyos iti, king kayang lugod at pakalulo. Salamat King Diyos. EMDC, tingkong reminders after the Mass.